He moumou moni, he moumou kaha, koia nei te kōrero a tētahi kaipatu ahi e pā ana ki te 25 miriona tāra e moumoutia ana i tēnei tau mō nā whakararā pārau. Number one emergency. Koinei te wāhi tuatahi ki te whakamōhio ki te mura o te ahi. Ahakoa anō i te nuinga o te wā he tōtika ngā waea, i tēnei tau he 25 miriona tāra i pau ki te whai waea pūrongo ahi, engari kāore he kiko. Ia tau, ia tau ka piki ai te, tō mātou tatauranga e pā ana ki wēnei, tēnei kaupapa. E ai ki ngā tatauranga matua o Aotearoa, he 20 paihēneti te maha o ngā waea ki te rōpū patu ahi he kiko kore. Te rohe tino kino mō tēnei mahi ko Tāmaki Makaurau. 41 paihēneti o ngā tono ki ngā tāngata patu ahi he whakarārā rau parau noiho. Kei muri e whai ake ana ko Te Whanganui-ā-Tara, he 15 paihēneti. Ko Ōtautahi he 12 paihēneti. Ko te utu mō ia wā mō te ahu atu ki tētahi kāinga, neke atu i te 1,000 tāra. Engari, he whānui ake ngā whakararu i te ratonga ahi i tērā o te pūtea. Ko ētahi atu tangata he aitua, e hiahia ana mātou ki te haere ki, ki te awhina rātou, engari he mahi anō tō mātou i tērā aitua kore. Ina ki te waea poka noa i ngā tāngata patu ahi, he whai kei te haere. Ā, tērā pea ka whainatia rātou mena kāore he kiko. Engari kāore ngā tāngata patu ahi mō te whakaae kia tango noa ngā tāngata i ngā paepae hiko o ō rātou pūoho ahi kia kaua rātou e raru. He tino mōrearea tērā mahi, nē? Nō te mea, kāore e, kāore e Tangi te pere o tērā whare, kore nā tangata e mōhio ana he raru, he aitua kei te haere. Ko te tūmanako kia heke ēnei tatauranga i te tau e heke mai nei. Tērā pea he whakataunga tēnei mō te tau hou mā tātou katoa. Heta Gardner, Te Karere.